La APHLC party atum isi democracy ador along kachari ajakong, Sixth Schedule helo, constitution helo, labangso ajakong pensi ilitum akhei kerengji aphan, lapen campaign kelongji aphan, lapen Sixth Schedule kapangtangji aphan, neli ta labangso party along pini pen APHLC laso kachesong jutje abangke, neli ta labangso party along kachesong dunpo pusi pini dak langno, nangtum kadokave langno neli nang-arjaplo. Jongsi atum democracy ador abangke constitution helo, kitap kangthir lo, lahelo Bible lo, lahelo Quran lo, lahelo Gita lo. ASDC atum, BJP atum, Congress atum, constitution alam than hai, Sixth Schedule alam than hai, meeting alam than hai, Council alam than hai. Halabangso party atum pini arni anta Hemprek alam, constitution alam, Sixth Schedule alam than hai. Lasi pini arni abangke APHLC helo, constitution alam, ahok alam, Hemprek kelongji aphan, khei kerengji aphan karjap aparty binong. Neli ahin pen suri suri kardom pisi, labangso kachesong, kani do don aphan ta, Arnam ahirjume pen labangso kachesong kacheplengji aphan, kadokave aphan ta Arnam ahirjume papedo nang pusi neli nangtum aphan kardom pi pen neli kolo, kardom. Congress ahin pen ke, la inut si nelitum ahin pen lam kethan pon chapo. Pini ke Congress kalilo he. Ta, pini sinai yon na apot Congress ko alam sita ithi pu pon do de. Lasi non abangke, kithi pen, ASDC ahin pen, ASDC pen nangkejondun, Ronghang asong Clemson Ronghang, alangli aphan thi pen lam kethan sining lo. Kekan de itum lang, konfil lang, kekan de lang, Kabon Ingtipi. Bangso amei along neli sitame nangchetongdun, keklemji aphansi kevang, lapen kechoji pulotangte ilitum BJP alongsi dunpo. Neli ahin pen abangke simi si kedengji. Lasonsi, rat akhei lo jailo, aphrangsi kadokave ta nang-ang nangpo, neli ke simi dengdet aphi lamthe de neli thanpo. Lasi APHLC pahai lama. APHLC pahai lama. Khei kachesong pangtang lama. Khei kachesong pangtang lama. Arat pahai lama. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Jok ikpo. Lasi pini neli bangso amei along jasemet ahin ahin pen kevang, constituency kethom phli, lapen te api askin pen kevang, phusar phisar, korte marli ingjir marli atum aphanta neli ning aklong pen choro parpiklo, lapu-an arni keso, lapu-an akam kachingthang pen, bangso akam che-o, akam suri che-o pen, lapu-an a-time ador keso pen ladak time nangpalukson, nanglitum a-time palukson apot, nanglitum aphan ansose ahirjume pevangthu nang, lasi neli Central Committee pen kevang, APHLC Central Committee ameiphu pen chenglo, APHLC Central Committee a-set lapen ke Baithalangso LA constituency, LA area a-set, alanglitum kadokave labangso amei along nangchetongdunpet, thek apot neli ning aklong pen choro parpiklo, lasi ake-ongpi neli lamthe than thelo the, neli chini, pini ladak lapu-an kanghong arat an ingchirche, lamthe si kangchir. Labangso neli chini, laso apotsi neli ahin pen akeding pini neli than thelo, neli ta labangso party alongsi dolo, ilitum aphi jumesen jumesen alam akam ilitum chethan ponbom nang, pini pen chenglok, ilitum kachepehai akarbar le klem nang pusi, neli bangso amei along nanglitum kadokave, pini kachetong arat aphanta ning kethe alamthe than pensi, ponsi neli lamthe ingtong. Kardom. Hello.